Selâm aleyküm, bu haberler programması, studiyada Yevgeniya Pikunova. Bugün böyle vaqalar aqqında ikâye etecekmiz. İşğal etilgen Keriçte habarcı polis hadimi yaqalandı. İşğal etilgen Qırımda soñki çañ yañğıradı, bu sene mekteplerni qaç talebe bitirdi? Qırım inciri, Kyivde ukrain qırımtatar nazm ve nesir cıyıntığı taqdim etildi. Alim Karimov, Yaşar Muyedinov, Tofik Abdulgaziyev ve İzzet Abdullayev avgustnıñ on beşine qadar apste qalacaq. Rostov vilâyetindeki Şahtı şeeri mahkemesi imayeci tarafınıñ şikâyetini red etti. Bu aqta Qırım birdemligi haber etmekte. Qararnıñ ilân etilüvine zalğa olarnıñ aqrabaları kirsetilgen, olar videobağ vastasınen tevqif etilgenlerni körmege nail olğanlar. Alim Karimov, Yaşar Muyedinov, Tofik Abdulgaziyev ve İzzet Abdullayev martnıñ yigirmi yedisinde tevqif etildi. Olar işğal etilgen Qırımda yasaqlanğan Hizb ut-Tahrir teşkilâtında iştirak etüvde qabaatlana. Tofik Abdulgaziyevniñ anası mahkeme binasınıñ yanında yaramay oldı. Bu aqta bizge Qırım birdemligi haber etmekte. Qadın başqa vatandaşlarnen beraber Rostov mahkeme yanında oturışuvnı bekley eken. Anda Tofik Abdulgaziyevniñ şikâyeti baqıldı, qadınğa acele yardım maşinası çağırılğan. 750 million ruble. Keçken sene Rusiye ve işğal etilgen Qırımdaki Qara deñiz limanları Ukraina ve ğarbiy devletler tarafından kirsetilgen cezalar sebebinden bu qadar zarar etken. Bu aqta vaqtınca işğal etilgen territoriyalar nazirliginiñ matbuat hızmeti haber etmekte. Böyleliknen, on beşinci, on yedinci senege qadar Qara deñiz limanlarınıñ memuriyeti 32-den 153 million qadar kelir ala eken, 2018-nci senesi ise ilk kere zarar etken. O, 760 million rubleni keçken. Em Ukraina, em de başqa devletlerniñ cezaları gemi saiplerine nasıl tesir etkenini biz Yusuf Kurkçiden soradıq. Er bir liman çalışa ve yüklegen malı, yollağan yüklerinden belli bir kâr elde ete. Eger mal yoq ise, eger malnı bu noqtadan başqa noqtağa taşıycaq insanlar yoq ise, limanlar masraf etip, ep zarar eteler. Bu ise sanktsiyalar kirsetilgen daqqadan itibaren zarar bere demege sıra tüşmey, çünki sanktsiyalarnı olar, sanktsiyağa tüşken işhaneler belli bir vaqıttan soñ is etip başlay. Biz bu işni bir daqqağa bile toqtamadıq ve eñ yaqın zamanda kirsetilecek yañı sanktsiyalar aqqında haber alırmız. Ukraina ve başqa devletler tarafından Rusiye limanlarına nisbeten kirsetilgen sanktsiyalarnıñ angisi olarnı zararğa kirsetkeni aqqında biz Transport strategiyalar merkezi konsalting şirketiniñ müdiri Sergey Vovktan soradıq. Dünyada gemi ve gemicilikni muafaza etken sistema çalışa, o, munasip şekilde gemi kirip çıqqan devletlerniñ limanlarında ve bu iş içün mesül olğan devlet organları tarafından qayd etile. Qırım bir çoq ileri devletler tarafından Rusiye toprağı olaraq tanılmağanı, em de anda Qırım limanlarına kirgen bu gemilerniñ telükesizlik olğanı tasdıqlaycaq Ukraina devlet organları olmağanı içün Bu gemiler Qırımğa kirip çıqqan soñ başqa devletlerniñ limanlarına kirgende, olar gemicilik içün telüke teşkil ete dep esaplanmasına esas doğru, em de bu gemilerniñ tutulıp alınacaq derecege barğance tefsilâtlı teşkerilüvi ve saire areketler yapılması içün esas peyda ola. Rusiye işğal etken Keriçteki ekinci polis bölüginiñ başı ve onıñ muavini 740 biñ ruble habarnı alğanında şeklengen. Bu aqta yerli Kerç FM neşriyatı haber etmekte. Bu operativ videoda siz işaretlenip, habarcılıqqa berilgen paralarnı köre bilesiz. İşğalci polis idaresiniñ matbuat hızmeti bildirgenine köre, qanunsız areketler boyunca teşkerüv tayinlengen. Bugün Qırım talebeleri içün soñki çañ yañğıradı. Bu aqta işğalci Tasil, ilim ve gençlik nazirliginiñ matbuat hızmeti haber etmekte. Bu sene on biñ bala on birinci sınıftı bitirdi, 18 biñ ise doquzıncı sınıftan mezun oldı. Videoda Keriçteki eki mektepte keçken merasimni köresiñiz. Bazarertesi künü işğal etilgen Qırımda devlet imtianları başlanacaq. Bu sene Qırım mektepleriniñ mezunları mecburiy imtianlar berecekler, bunıñ içün 60 dane merkez açılacaq. Ankarada keçken Yaşlar Qurultayına bütün dünyadan kelgen yüzge yaqın qırımtatar gençleri qoşuldı. Olarnıñ onu Qırımdan keldi. Qurultayda on leyha taqdim etildi, olarnıñ sekiz danesi içün rey berildi. Qaysı leyha qazanğanını aqqında bizge teşkilâtçılardan biri aytıp berdi. Reyler neticesinde Kiyevden kelgen onlayn qırımtatarca dersleri aqqındaki leyhamız birinci yerni qazandı. Faqat bu leyhanı teklif etken arqadaşlarımız bu leyha içün Olarğa bir maddiy yardım kerekmegeni içün ve olarğa sadece volontörler kerek olğanı içün Qırım derneginiñ teklif etkeni yardımnı ekinci yerge kelgen Zeytun proyektine bermege teklif ettiler. Zeytun proyekti, bilgeniñiz kibi, Qırımda devam etmekte olğan bir azat bir media platformı ve bu aslında olarnıñ çalışmalarına destek bermek berilgeniniñ daa müim olğanını ayttılar. Bu Qurultay toplaşuvı devamında bu aqta kimseden bir narazılıq kelmegeni içün arqadaşlarımız aslında bu şekilde Dernekniñ yardımınıñ ikinci yerdeki proyekte leyhağa berilmesini qabul ettiler. Qırım dernegi ve bu Qurultaynı tertip etken komissiyanıñ niyeti boyunca, inşallah, bir yıl içerisinde Qurultay bu iç olmağanda leyhalarnı amelge keçirmege başlaycaqmız. Qırım inciri adlı cıyıntıq Kiyevde taqdim etildi. Kitap Qırım mevzusına bağışlanğan nesir ve nazm edebiy yarışınıñ neticelerini derc etip çıqardı. Yarışnıñ finalı keçken sene dekabrniñ üçünde keçirildi, o vaqıt yazıcılar eki yüzden ziyade eserni yolladı. Kitapnıñ neşirge azırlanmasına yarım yıl ketti, nasıl keçkenini Ruslan Halapovnıñ levhasında seyir etiñiz. Qırım inciri adlı cıyıntıq neşirge Vıdavnıtstvo Starogo Leva neşriyatı tarafından azırlandı. Neşriyatnıñ baş muarriri Maryana Savka edebiy yarışnıñ finalına ziyaret ete, teşkilâtçılarğa o şöyle bir söz bere. O zaman men bu kitap Starogo Leva neşriyatından çıqacağına söz berdim. İşte bu leyha amelge keçti. İçinde pek çoq ukrain em yaş, em tecribeli, em qırımtatar yazıcılarınıñ metinleri bar, yani eki tilde. Ekseriyet qırımtatarca oqup olamaz, lâkin bizler Ukrainada bu milliy azınlıq pek müim olğanını bilirmiz ve olarğa qol tutmaq ve ukrainlılarnıñ medeniyetiniñ inkişafına işbirligi yapmaqta faydası olur. Bugün ğaliplerni taqdirleycekmiz, adlarını da eşitirmiz, lâkin men bilesem, bu yarışta iştirak etken er kes ğalip oldı. Seyre Kökçe. Divarlarnı köter ottan, samandan, Çuqur, arıqlar qaz topraqta. Bu kitapnıñ farqlı hususiyeti şunda ki, qırımtatarca eserler em latin, em kiril elifbesi qullanılğan olması. Qırımtatar tilinen ilk defa çalışamız, bayağı zorlandıq, biz alışmağan bir iştir. Vörstka esnasında zorluqlar çıqtı, çünki bizler qırımtatarca bilmeymiz ve sözler satırdan satırğa keçirilgende, meselâ, arada bir epigrafnı qaçırıp, umumiy metinge qoşulıp ketmedimi aceba degen maqsatnen kitap verstkası azırlanğan soñ, onı müarrirge yolladıq ve tüzetilecek yerlerni tüzettik. Kitapnıñ cıltında Qırım timsali olğan urluqlı incirni tasvir etip, men müelliflerni aks etmek istedim, çünki olar işbu incirniñ özegi, bu incirniñ qalbini temsil eteler. Siz bilesiñiz ki, nesir eserler aqqında aytacaq olsaq, olarnıñ eseriyeti Qırımğa raatlanmağa barğan insanlar aqqında ikâye ete. Nazm aqqında aytacaq olsaq, bugünki Qırımnı tasvir etken pek küçlü metinler mevcut. Programmamız soñuna yetti. Siz içün studiyada Yevgeniya Pekunova çalıştı. Körüşkence.